Bisan pa man han kamauran han panahon, sobra 3,000 nga mga delegado tikang ha iba-iba nga parokya han Diocese of Borongan an nagbiyahe ngadto ha bungto han Salcedo dida han Mayo 23 para han ika-33 nga Diocesan Pentecost Vigil Celebration para hin pagkarawat ngan pagselebrar han panibag-o nga kinabuhi. Nagtikang an Pentecost Celebration ha Diocese of Borongan han tuig 1989. An parish han Borongan an una nga naging host, kun diin hi Messenger Pepe Quitorio pa an parish priest ngan hi Bishop Medroso pa an obispo. An Pentecost in usa nga dako nga selebrasyon han simbahan Katoliko nga nagmamarka han paglusad han Espiritu Santo ha mga apostol ngan disipulo 50 ka adlaw katima han Easter o pagkabanhaw. Ha iya homilya, gintagan hin duon ni Bishop Crispin Varquez nga an mga parokyano nga may ungod nga debosyon in ginpapakapuno hiton Ginoo, diri ha materyal nga mga butang kundi ha espirituhanon nga mga grasya. Kay ang tunay na pagpapala ng Diyos sa atin, hindi masyadong emphasize natin sa material nga blessing, kundi espirituhanon nga gasa nga ginhatag han Diyos sa aton, an aton marig-on nga pagtuo ug pagtapod sa Ginoo. Ug amo ini ang tunay na kayamanan sa buhay. Lalong tumatatag ang ating pananampalataya sa Diyos kung tayo naman ay patuloy na nakiisa sa ginhimo han aton simbahan, labi na ang Pentecost Vigil Celebration. Emphasize ko pirmi nga ang pinakamagaling, pinakamaganda nga biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin ay ang ating pananampalataya sa Kanya. Sumala kan Friar Bernard Anuta, an pagiging ungod nga Kristiyano in diri la natatapos ha pag-intindi hiton kalugaringon ngan hiton igkasitawo, kundi lakip na gihapon an pagpanginano ha ngatanan nga mga ginhimo han Ginoo. Christians, if we promote or contribute to the destruction of the environment, we cannot claim that we are followers of Jesus if we defend criminality and injustice. We cannot claim that we are Christians if we continue to be involved in corruption and support corrupt leaders. We cannot claim that we are Christians if we do not denounce the evil that is happening in our land. We can only be called Christians if we follow Jesus and observe His teachings. Dida han iya pamulong nga nakasentro ha paghatag hin importansya ngan pag-ataman ha mga ginhimo han Dios, iginhatag ni Reverend Father James Abilia an upat nga hagit o challenges para ha mga magtinuohon. Una, tikang ha pagigin passive ngadto ha pagigin mission people, o tikang hin kawaray pakialam ngadto hin panginginano ngan may pagpaid. Ikaduha, tikang ha pagigin spectators ngadto ha pagigin stewards. Kon kabahin ka han problema, unta in magin kaparte ka gihapon hiton solusyon. Ikatulo, an magin pilgrims of hope ngan protectors of creation. An pagdara hin paglaom ha tagsa-tagsa dungan han pag-ataman han kalibutan. Ikaupat naman, magkaadi hin halarom nga pag-ampo o an padayon nga pagpakusog han personal nga pakipagrelasyon ngadto hiton Dios. Bisan pa ha kaharayo, kamapiraw ngan kamauran, waray nakapugong han mga parokyano ha pagselebrar han Bihilya han Pentecostes. Tikang ha syudad it Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.